the very greedy bee. النحلة اللي كانت بتحب تاخد كل حاجة ليها لوحدها وما بتحبش تدي لحد. تعالوا نشوف النحلة دي بتعمل ايه. The very greedy bee. In a busy buzzy beehive lived a very greedy bee. This is the bee. يعني في خلية من الخلايا اللي الكل مشغول فيها، خلاية النحل، كان في نحلة جشعة جدا ما بتحبش تدي لحد أي حاجة. All the other bees worked hard making honey and cleaning the hive. كل النحل شايفين كان شغال بينظف الخلايا، يا إما بيجمعوا الأكل بتاعهم، لكن هي الوحيدة مشغولة بحاجة. تعالوا نشوفها. All the other bees worked hard making honey and cleaning the hive, but the greedy bee spent all day gobbling pollen and guzzling nectar. Slurp, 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 slurp. The greedy bee wouldn't share his nectar with anyone. He wouldn't even let a tired ladybird sit on his flower. The ladybird said, I'm very tired. Can I sit on your flower? Look, راحت قالت لها أنا تعبانة جدا، ممكن أقعد على الفلاور بتاعتك، على الوردة بتاعتك. معنى كده the greedy bee wouldn't share his nectar with anyone. ما كانتش راضية تشير النكتر اللي هو الجوس اللي بيطلع من العصير اللي بيطلع من الفلاورز with anyone. وحتى مرضتش تخلي الليدي بيرد تقعد على الوردة بتاعتها. شايفين؟ she hold tight all the parts of the flower. مسكتها جامد جدا وقفلت الوردة عليها وقالت find your own flower. روحي شوفي وردة تانية. and he shouted this one is mine. دي الوردة بتاعتي. oh look for this, it's colorful. and when one day the greedy bee found a meadow full of the biggest juiciest flower he had ever seen. أحلى flowers وأكبر flowers وأكتر flowers مليانة جوس. واو it's yummy. عارفين قالت ايه؟ هي لقت في يوم من الأيام، معناها بالعربي هي لقت في يوم من الأيام مكان كبير مليان ورد، حاجة جميلة، أكبر flowers وأكتر flowers مليانة جوس، وكانت فرحانة جدا. He decided not to tell anyone. قال أنا مش هقول لأي حد على المادو ده، أنا فرحان جدا وهاكله لوحدي. Yummy! He buzzed. Lots and lots of flour and they are all for me. كل الفلاورز دي بتاعتي أنا لوحدي. Yummy! The greedy bee whizzed and pizzed from flower to flower, slurping and purping and growing fatter and fatter and fatter. يعني هي قعدت تاكل وتشرب وتلعب على الفلاورز دي كلها. At last his tummy was full. بطنه بقت مليانة جدا جدا كل الأكل اللي كله ده. And he settled down on a big pink flower in the warm yellow sunshine. وراح نام، قعد على أكبر وردة بينك وتحت الشمس الدافية in the warm yellow sunshine and fell fast asleep. Oh, what happened here? When the greedy bee woke up in the dark, لما صحيت في الضلمة، صحيت لقى نفسها الشمس مشيت خلاص وبقت في الضلمة. He tried to fly, but his tummy was so stodgy pudgy that لقت بطنها مليانة على الآخر، مش قادرة تخليها تعرف تطير لفوق. He went down instead of up
and landed, biff, bang, thump, on the ground below. Oh, look for the greedy bee. I am scared. أنا خايف قوي, cried the greedy bee. And I don't know how to get home. مش عارف أروح البيت إزاي. Then he saw two glowing eyes in the long grass. Look, it's very scary. Eek, he cried. A monster is coming to eat me. Oh, I'm very scary. It's really scary. أنا خايف قوي, ده في monster جاي ياكلني. But it wasn't a monster. It was two friendly fireflies, their bottom glowing in the dark. Look for their bottoms, just glowing in the dark. What's wrong? They asked. I am too full to fly, wailed the greedy bee. And I can't walk home in the dark. أنا بطني مليانة, مش قادر أطير, وأنا مش هقدر أمشي لحد البيت. هم قالوا لها في إيه مالك؟ هم ما كانوش monsters ولا حاجة, هم كانوا friendly fireflies. راحوا قالوا لها بقى إيه؟ Follow us, said the fireflies, and they all set off on the long journey home. وبدأوا رحلتهم للبيت, لبيت النحلة. Through forest of flowers and squelchy mud. شايفين؟ ماشية في الطينة مش قادرة. النحل أساسا مش بيمشي, النحل بيطير. Over hills and under hollows trudged the greedy bee. He had never walked so far and he was very tired. هي ما بتقدرش تمشي كل ده, هي المفروض تطير. قالوا لها الفايرفلايز, قالوا لها soon be there. احنا قربنا خلاص, قربنا نوصل. قالوا لها كده وطبطبوا عليها. Then they heard a whooshing watery noise. سمعوا صوت مية. I'm almost home. Zzz, أنا قربت أوصل البيت. cried the greedy bee excitedly. قالتها وهي مبسوطة جدا. قالت النحلة, قالت وهي مبسوطة. It is the stream. It's the stream. الستريم قرب خلاص, هو كده معناها الخلية بتاعتي جنب الستريم. But it was, but his hive was on the other side of it. كانت الخلية النحل كانت في الجزء التاني من الستريم. Oh, he is sad again. Oh dear, cried the greedy bee, flopping down with a flump on the floor. وراحت قعدت على الأرض زعلانة جدا. How will I ever get across? إزاي هعدي الناحية التانية؟ He snuffled sadly. We will help you. We are here to help you, said a tiny ant with a big leaf. شايفين؟ It has a big leaf, tiny ants. The ant and his friends flapped on off their leaves into the water. Jump in! They cried. Then, helped by the fireflies, the greedy bee and the ants made their way, splishing and splishing and splishing and splishing and splishing over the other side of the stream. Hooray! I am home! cried the greedy bee.
Look, the other bees said to her. قالت أنا خلاص بقيت في البيت، وصلت. قالوا لها wherever have you been. Wherever have you been. Wherever have you been. Wherever have you been. Called the other bees. I overslept. أنا أكلت كتير قوي. Said the greedy bee. I would never got home if my new friends hadn't been so kind, so now I'm going to share my best honey with them. Would you like some too? أنا ما كنتش هعرف أوصل البيت إلا لو أصحابي دول ساعدوني، وأنا كمان هديهم، هشار معاهم أو هقسم معاهم العسل الجميل بتاعي. انتوا كمان عايزين؟ اتعلمت الجشع مش حلو، الناس بتساعد بعضها. قالوا لها great said the other bees. Let's have a party. Let's have a party. Let's have a party. وعملوا ايه بقى؟ Oh, look for the bees, for the ants, the fireflies also. Everyone tucked into a midnight feast of yummy runny honey, all except for one, very sleepy, very happy, but not so greedy bee. Look. Oh, it's yummy honey, yummy runny honey. Thank you.